So, habbedeere, Leit, zu Street Fighter 3, Second Impact, Giant Attack. Ja. Wir wollten ja mal wieder Retro-Game aufnemme. So, wir starten gleich mal mit dem Ryu, bevor uns die Zeit abläuft. Ja, wie gesagt, wollte mer mal wieder a Retro-Game aufnemme. Hab ich ja schon angekündigt auf Facebook. Ja, das mache mer jetzt einmal. Und wir versuchen das einfach, ja, einfach drauf loszuspielen. Wir werden gar nicht versuchen, irgendwie groß, ja, jeden Level zu schaffen. Ich möcht da nicht jeden Charakter nehmen, nur die mir besser liegen. So, jetzt haben wir den ersten Kampf schon perfekt gewonnen. Den zweiten kann mer aa so mache. Yeah! Das war das Super Art Finish. Zweimal perfekt. Natürlich ganz gut. Gibt Bonuspunkte und die höchste Punktzahl. So, weiter geht's nach Japan gegen Ibuki. Round one. Fight. Oh, da haben wir schon die erste eingefangen. Aber soll ja nicht immer leicht sein. Ja, mit dem Ryu kann ich ja die ganzen Moves so gut wie möglich. Ein Punch noch. So, da war er. Und Ibuki geht K.o. und es geht in die zweite Runde. Und wir hätten schon wieder einen Special Fall. Und zwar alle zwei. Sechs-Hit-Combo. Ja, und da geht Ibuki wieder K.o. Und wir gewinnen auch den zweiten Kampf. Ja, ich find, das ist richtig geil gemacht, das Game. Denn so Beat'em Ups gibt's ja selten noch. Also es gibt nimmer so, in dem Stil gibt's es nimmer. Nächster Gegner ist Urien übrigens. Das ist hier der Typ dort da, ja, im Tanga. Combo. So, da haben wir ihm das Schienbein gebrochen und gewinnen den ersten Kampf. Round two. Fight. Ja, bei Street Fighter 3 sind viele neue Charaktere dabei. So, jetzt haben wir einen Schluck noch, dann passt er fertig. Und das schaffen wir natürlich. You win. Ja, und auch bei Street Fighter 3 gibt's ein Bonus-Game. Und zwar müssen wir da die Basketbälle kaputt hauen. Was mir nur bedingt gelingt. Ja, die zwei triff ich. Ja. Das gelingt uns nicht ganz. Nächster Kampf in München gegen Hugo. Und zwar auf dem Oktoberfest. Round one. Fight. So, jetzt komm. Oh, das war die erste Chain, wo wir gekriegt haben. Aua. Wir hängen hinten im Eck fest. Jetzt sind wir draußen. Sofort en Special abgewehrt. Yeah, Hugo geht zu Boden. Vorm Bratwurststand. Und es geht in die zwote Runde. First Attack. Special abgewehrt. Ja, des war net so gut. Es geht durchs Bierfassl. Oh, er specialt uns. Oh, jetzt glaub ich, gehn mer K.o. gleich. Ja, und so is es aa. Und somit is es unsere erste Niederlage. Aber wir haben noch e finale Runde vor uns. Oh, es wird langsam komplizierter. Des war das Special. Ich glaub, jetzt gehn mer gleich das zwote Mal zu Boden. Oh, ganz spannend. Aber der letzte Schlag kimmt von uns in den Magen von Hugo und des is sei Ende. Da hammer nochmal gscheit Glück gehabt. So, London gegen Dudley. Round one. Fight. Und der is aa mit Vorsicht zu genießen. Uppercut. In sei Special is daneben gegangen. Und wir schicken ihn als Erstes zu Boden. Round two. Runde zwei. Fight. Uppercut. Oh. Ja, dem sei Special is wieder daneben gegangen. Wir hätten aa wieder volle Energie unten. Jetzt kimm. Nun mach schon. Shit, der wirft mit Blemme nach uns. Ein Schluck noch. Yeah, mit dem Roundhouse Kick. You win. Und er schaut natürlich ziemlich lädiert aus. So, in New York treffen mer auf Alex. Ja, das is aa so ein Kriegsveteran, so wie der Guile. Wirklich ein cooler Charakter. Aber er is träge. Also wenn man selber spielt. Und mit dem komm ich gar nicht klar. So, der Fußfeger bedeutet sein Ende. Die erste Runde geht an uns. So, müssen wir natürlich die zweite noch gewinnen. Special. So, ein Schluck noch. So, Alex is jetzt am Ende. So, und jetzt kommt schon der Endboss. Also fast der Endboss. Der Gill is eigentlich so wie bei Street Fighter 2 der Bison. To your death. Fight. Und ich kann euch sagen, Gill hat's richtig drauf. Is ein richtig harter Gegner. Un des is selten, dass ich den schaff. Vielleicht hammer's Glück un wir schaffen en. Ja, natürlich ballert er fei. Ja. Der wird natürlich jetzt. Ja, er feuert natürlich seine Feuerkugeln ab. Ja. Und mit so einer blöden Attacke erledigt er uns. Und die erste Runde geht an Chill. Aber wir haben noch e Chance. So, jetzt kommt er mit dem Special. Ja, emol hammer en gschafft. Des war ganz a knapper Sieg. So, es gibt noch e finale Runde. Spannend bleibt's. Und vielleicht schafft mer'n irgendwie. Und is perfekt. Aber jetzt hat er natürlich en Trick drauf und kann die Energie wieder aufladen. Aber wir machen den a zwoates Mal kaputt. Und des war richtig stark gewesen. Und jetzt is er fertig. Und es geht zum letzten Gegner. Und wie immer is natürlich der Ken der Erzfeind oder Dauergegner von Ryu. Round one. Fight. First Attack bei uns. Ken is wie immer nicht zu unterschätzen. Aber wir gewinnen die erste Runde. So, Runde zwei. First Attack. Oh, des war natürlich nicht gut. Ja, natürlich darf man nicht so treffen, weil der immer den Uppercut macht. Ein Schlag noch. Ja, jetzt macht er nieder. Wie gesagt, Ken is nie zu unterschätzen. Final round. Fight. Jetzt legt er richtig los. Ja. Und wir verlieren. Aber ich glaub, des probieren wir nochmal. Select your character. Select. Also einmal noch. Und dann werden wir einen anderen Charakter nehmen. Round one. Fight. Da müssen wir mit Vorsicht vorgehen, weil sonst schaffen wir nicht. Ein Schlag noch. Aber des hammer schon öfters gehabt. Und dann hammer nicht getroffen. Diesmal treffen wir aber. Und die erste Runde geht wieder an uns. Jetzt müssen wir natürlich noch die zweite gewinnen. Da hat er. Ja, en Special kann er ausweiche. Ganz gut. Yeah, un diesmal liegt er. Ohne große Probleme diesmal. Ja, jetzt gibt's en kleiner Abspann. Den schauen mer uns aa kurz an, bevor mer en annern Charakter nemmen. So, des war's natürlich noch net mit dem Let's Play. Mir wollen noch en annern Charakter nemmen, un zwar nemmen mer Sean. Select your super art. Round one. Fight. Der is eigentlich aa gar net so schlecht, der Sean. Aber ich glaub, der hat keine Energiebälle, wo er abfeuern kann. Round two. Fight. Runde zwei. Au. Ja, mit Sean weiß ich aber keine Special Moves oder sowas. Da kann ich grad ausprobieren. Da, wo haben mer en gehabt? Nice. Fahr ich um. So, jetzt hat Oro geht zu Boden. So, und es geht wieder gegen Hugo. Diesmal is er in Blond. Oh, Punch noch. Und das war's mit Hugo. Zumindest für die erste Runde. Round two. Fight. Oh. Hat uns doch gleich niedergeprügelt. Jetzt mach keine Faxen. So, zweiter Sieg gegen Hugo. Oha, jetzt geht's gegen Ryu. Round one. Ich glaub, das wird a harte Runde. Ja, der schießt natürlich gern. Oh, das is net gut. Und da gehen wir K.o. durch den Roundhouse-Kick. Und die erste Runde geht an Ryu. Zwei Chancen haben wir noch. Dafür müssten wir aber die erste Runde jetzt gewinnen. Es schaut net gut aus. So, jetzt hammer wieder mehr Kinden. Ja, und das war's. You lose. You lose, gut. Dann nemmer gleich wieder en neier Charakter. Und zwar nemmer Dudley. Select your super art. Weil ich find, dass das a ziemlich geiler Charakter is. Round one. Und mit dem kommen wir ja relativ gut klar. Eigentlich. Müssen wir natürlich grad noch en Gegner treffen. Bis jetzt schaut net so gut aus. Ja, der wehrt ganz gut ab, der. Der Yang. Ja, da gehen wir K.o. War natürlich net die beste Runde. Hätt ma besser machen können. Aber vielleicht jetzt bei der zwotten. Springen uns immer davor, ne? Ein Schluck noch. Yeah. Genau eingesprungen. Und der erste Sieg für uns. Finale Runde. So, es gibt Prügel für Yang. Jawohl, und so liegt er jetzt und verliert gegen uns. Und es geht für uns in die nächste Runde. Und zwar gegen Sean. Round one. Fight. Oh, das war net so schön. So, Sean geht zu Boden. Erster Punkt für uns. Round two. Fight. Ja, das war unser Special. Den hammer grad verhaut. So, das war der finale Punch. Und Sean is er in den Jagdgründen. Und es geht nach Nairobi zu Elena. Und die hat so einen komischen Kampfstil. Ich glaub, Capoeira oder irgendwas in der Richtung. Und die ist ein richtig unangenehmer Gegner, die Elena. Ja, war natürlich nicht so klasse. Ja, und jetzt verlieren wir den Kampf. Und es geht eine Stufe nach unten. In Runde 2. Ja, die kann man immer sehr schlecht einschätzen, wo die grad hinhaut. Weil die mit sämtlichen Körperteilen haut. Ich glaub, da gehen wir unter. Ja, und so ist es auch, die verlieren wir. Aber gegen die tue ich mich, grundsätzlich tue ich mich schwer. Select your character. So, wir nehmen noch einen anderen Charakter, und zwar an Ken. Select your super art. Und mit dem geht's nach Moskau zu Necro. Round 1. Fight. Den finde ich wiederum ziemlich scheiße, also Necro. Boah, Schluck noch. Ja, das war Elektroschock. Aber er kriegt unseren Energieball zu spüren und geht zu Boden. Erster Sieg für uns. Ja, der Necro ist so eine Art Mischung aus Blanka und Dhalsim. Also finde ich jetzt. Und das war unser Super Finish. So, es geht wieder gegen Urien. Das ist der Typ mit dem Schnellbräuner. Round 1. Fight. So, jetzt sehe ich grad, kackt grad die Framerate ab. Warum auch immer. Jetzt komm. Ja, der blockt das jetzt ziemlich gut ab. So, der smasht uns. So, letztendlich gewinnen wir aber die erste Runde. Round 2. Fight. Klasse, eingesprungen. Oh, jetzt flippt er aus da hinten. Jetzt wird's Zeit, dass wir ihn niederhauen, und so passiert's auch. Nächste Runde für uns. So, wir haben nochmal das Bonus-Game für uns. Gut, war jetzt nix so der Erfolg, aber scheißegal. Es geht gegen Alex weiter. Round 1. Fight. Ja, den Super Art Finish kann abwehren. You can't escape. Oh, Schlog noch, dann liegt er. Jawohl. Round two. Fight. You can't escape. So, jetzt müssen mer natürlich grad noch die zweite Runde gewinnen. Bis jetzt schaut's ganz schlecht aus. Er metzelt uns grad nieder. Ja, da haben mer richtig scheiße abgeschnitten. Niederlage. Aber wir haben noch Runden. Und zwar die finale Runde. You can't escape. Ja, war natürlich nicht so elegant. Roundhouse Kick. Und das war's K.O. So, in Kyoto treffen mer auf Ibuki, die kleine Ninja-Kämpferin. Und die wird auch richtig schwer. Vor allem, wenn sie zum späteren Zeitpunkt kommt, wie jetzt. Aber wir schaffen's. Zumindest in der ersten Runde. Aber wie gesagt, haben mer immer noch e zweite. Oh, die specialt uns. Oha, das war gar nicht gut. Das hat uns richtig viel Energie abgezogen und bedeutet die erste Niederlage. Das schaut nicht gut aus. Ich glaub, die macht uns jetzt perfekt nieder. Oder nicht ganz. Ja, ich glaub, es schreit nach Niederlage. Ja. Gut. Ja, wir verlieren und das war's somit auch mit dem Let's Play. Und es wird demnächst weitere solche Projekte geben in der Art. Also bis dann.